Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo wendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũumya wĩtano kwĩ atongoi kwĩkĩĩthya nĩmalũlũmĩĩlya mĩtuo mĩseo na ndaĩa kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka twendete. Aineena kavindanĩ kala eĩkomanĩte na atei ma ndĩni ya Kĩsilamu ovisinĩ kwake kũya lĩu wa wĩoo ĩtina wa kũvingũa kana iftar, Wavinya ayasya amũika masyaĩĩsye atongoi ta mo ngelekany'o, aikany'a atongoi ĩũlũ wa kwĩkonĩa na ũteti ũsũĩe numano. Aiweta ũũ nĩ visa mũthũku kwa nthĩ. Kavindanĩ kau, ngavana Wavinya nĩwaweta ũtongoi wake nĩwambĩĩsye ĩseso ya kũnengane mavalũa ma itheka kana title deeds isionĩ sya Masakũ kana Mjini area, ĩseso ĩla ĩnekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna kwa ĩvinda. Tunaelewana? Watu wazima waache kufanya nini? Kutukanana. Sasa watu wazima wakitukanana, hawa wadogo watafanya nini? It's about monkey see, monkey do. Lazima tukuwe na heshima sisi kama wakubwa wenu. Hata tukiongea tusipite, kuna mahali hatuwezi tukapita kama watu wazima. Because tukienda hivyo, hii dunia itafanya nini? Itaharibika tena. Hatuna nchi ingine. We do not have another country. This is the only country we have. Angalieni watu wengine wako na shida sana kwao saa hii. Wanapigana. Na tumeanza program ya kuanzisha hapa mjini mpate title deeds. Maneno ya title, and it is your right. Ni sisi tu kuandika barua na tukuje tumap, tuseme hapa ni kwenu, tuanze hiyo mikakati. Mikakati ya kuwapatia title deed hapa mjini, I can tell you, within the next 2 weeks, mtaanza kukuja kuongeleshwa ndio muweze kupata title deed zenu. Mkiangalia population ya Machakos, vijana ndio wengi kushinda wazee. The youth are more than 75%. Na ndio mliona wakati wa Gen Z, wakati Gen Z walikuwa wanasema wanaenda kusalimia watu, nikawaambia, "Mimi msikuja kunisalimia, mimi nakuja kuwasalimia." Nilikuja kila ward, nikaongea na nyinyi, mkaniambia shida zenu, mimi ninawaelewa na naelewa kabisa, kwa sababu mimi ni mama Gen Z pia. Nilitembea na nyinyi, mkaniambia ile mnataka ni ajira, mnataka training, mnataka empowerment, mnataka maneno ya sports, maneno ya digital. Kuna vitu mingi mliniambia, na hayo mambo yote nimeanza. Hata wale walikuwa wakitaka car wash machines, nini, hayo mambo yote. Wengine walikuwa wanataka maneno ya agriculture, na bado huu mwaka tuko na empowerment kubwa. Machakos Youth Service, huu mwaka nimechukua vijana 1700. Ĩvindanĩ, silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩendee kũsany'a ndĩvi sya maviasala kana permits. Ene nthĩ nĩmathuthw'a maiketĩkĩle kũkengwa na kũĩva ndĩvi syĩ ũtee na mĩtalatala na walany'o wa kaũntĩ ĩno. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ mũũngamĩi wa wodi syonthe sya Kangundo na Matũngũlũ, Moses Mitaa, ũla waweta kana kuma ĩtukũ 1 mwei wa 4 mwaka ũũ, ene nthĩ ala mataĩvĩte makakwata ũkũno wa vainĩ, o ũndũ mĩao ya koti wa Masakũ yaĩtye, na vai vata maketeela ĩvinda yĩla yĩvo ĩthele nĩ kana masembe ĩvinda ya mũthya. Aikany'a atandĩthya kũĩva ilovia selesele, aiweta kana no nginya vethĩwe na umĩlu nĩ kana ilovia ithi itũmĩke kũete maendeeo kana ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Moses Mitaa makany'a atandĩthya kũtũmĩa nzĩa sya mũkato kana sya ũtee ĩla mekũĩva ndĩvi sya maviasala moo vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kwĩthĩwa ve maovisa mekĩĩtwe kĩla ngalĩko kũĩkĩĩthya kana nzĩa ithi nĩsyatwaiwe na umĩlu, na nthĩnĩ wa mawalany'o ala mevo ma ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ũtandĩthya nĩwaaĩla. Mũikakũnĩe biashara koridonĩ. Etha ve na kĩndũ ũkwĩw'a kĩtaĩlĩte, kĩndũ ũkwĩw'a kĩũvinyĩĩte, silikalĩ wa ngavana Wavinya wa Ndeti wenda syĩndũ ikũnĩwe maovisinĩ nĩ kenda tũvetange ũlũsani ũla wĩthĩawa saa ingĩ. Nĩenda kwasya koti ila syaĩlĩte ĩtha iyĩthĩwa syĩ kĩvathũkany'o, kwĩ ala mekũĩvĩa business permits, kwĩ ala mekũĩvĩa development permits, kwĩ ala mekũĩvĩa property rates, na ve angĩ mekalaa nyũmbanĩ sya kanzũ kana matũmĩaa stalls kũu masokonĩ sya kanzũ, ambapo nĩĩvĩawa kwa mwaka. Meyumye, na ala mekwĩw'a mena makũlyo, ngavana nĩwĩkĩĩte mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, akekĩa maofisasi ala maĩlĩte, na akatũnenga kĩla kĩtha kĩyendekana katĩ wa ũthũkũmi. Aendee anongela kana maovisi ma kũĩvĩa maviasala kaũndĩnĩ ya Masakũ mavingũĩtwe mĩthenya thanthatũ kĩla kyumwa, na maĩlĩte yumĩlĩte na kũkũlya mathĩna kũla mena ũvĩngĩĩsĩku, kũkweta ũthei na kũĩva mavalũa moo. Nĩenda ũmathuthya ala matavikĩte mavike maovisinĩ maitũ. Twĩthũkũma mĩthenya thanthatũ kwa kyumwa, wambĩlĩlya mũvaka wa thanthatũ, kuma saa 2 mpaka saa 11, masaa ala metĩkĩlĩtw'e ma wĩa. Kwĩ angĩ mena complaints, labda mekwasya kĩla maĩvĩte mwaka mũvĩtũku ti kyo mekĩĩtwe yĩĩ, na kwĩsĩla ovisinĩ wa Revenue na Trade nĩmbangĩthĩtye customer ũla ũkũka na ayĩtha ti mwĩanĩe atavw'e kĩla waĩlĩte kũĩva. Officers nĩmeũthi vala ũthũkũmĩaa me nake makavikĩĩe kũtũmĩa Finance Act na kũlilya kyaw'o kĩla mũtandĩthya ũsu aĩlĩte ĩthaa yĩĩvĩthya. Kwĩanana na mĩtaa koti ũla wosanĩwe kwĩ mwene nthĩ nĩw'o ũthengeeasya maũndũ ma maendeeo kana ũthũkũmi, na mwene nthĩ ndaĩle esa ũkengeka na kũnengane ilovia selesele, atwaĩle kũĩva kwa nzĩa ya simũ kwĩsĩla namba ĩla yanenganiwe nĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũsiĩĩa syĩko sya ũlũsani. Koti nĩw'o ũtumaa silikalĩ ĩthũkũma, na ve kĩla twĩtaa own source revenue, na nĩkyo tũendee na ũthuthya mwene nthĩ wa Masakũ atũtetheesye twongele own source revenue, nĩ kenda ũthũkũmi ũla wa ngavana Wavinya ũkavikĩe kwĩtha wĩ laisi, na tũmanenge services ila syaĩlĩte na ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Silikalĩ wa Masakũ nĩwavetangie ũĩvi wa cash. Ndũkakomane na ofisa akwĩe ũmũnenge mbesa ũĩve cash. Tũtũmĩaa paybill ĩla nĩ 1616160. Ĩsu nĩyo paybill ĩla tũtũmĩaa kũĩva. Ndũkatemptiwe ũĩve cash ũyĩwa ve kĩndũ ũkũolwa, nũndũ ĩvinda yĩkavika ũĩvĩthw'e kĩla ũtaaĩva. Kuma Matũngũlũ na Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ekali ma Ndithinĩ yu mena ũndũ wa kũtanĩa kũatĩanĩa na kũnyuvwa kwa mũnini wa County Commissioner Peter Thiong'o nthĩnĩ wa sub-county nzaũ ya Ndithinĩ ĩla ĩseũviw'e. Ĩtambya ĩyo nĩ ya kũĩkĩĩthya maũthũkũmi ma silikalĩ nĩmathengeew'a kũla kwĩ mwene nthĩ na kũolela mwene nthĩ mũkuo wa ndambũka ya kũasa kũmantha maũthũkũmi aa. Maũthũkũmi onthe ma silikalĩ makakwatĩkana sokonĩ wa Kĩatinĩnĩ, vala aineena kavindanĩ kau MCA wa Ndithinĩ Engineer Mwoki Mũsila watũngĩa mũvea silikalĩ kwa ĩtambya yĩu na kũweta nĩ kũtetheesya kũete ũthũkũmi mwaĩlu. Kĩatinĩnĩ, vala nĩ headquarter ya New Ũkamba, wĩtawa Ndithinĩ sub-county, nĩtwakwata our new DCC, Mr. Peter Thiong'o, nĩwaripoti, na kĩĩ kwitũ kwa andũ ma Ndithinĩ sub-county as a whole nĩ mũvea mũnene mũno kwa government yaitũ na kwa Ngai, nũndũ nĩ ĩvinda yĩasa mũno tũtũaa tweteelaa twĩse kwona atongoi aa nĩmooka kana DCC nĩwooka, nũndũ kũka kwake kwa Ndithinĩ kwĩmaanisha kana services kana maũndũ ala manatũtwaa Masinga onthe, ti alimũ, ti ũtakĩtalĩ, ti kĩw'ũ kana kĩla kyonthe kĩnatũtwaa mavata ala tũnatwaawa nĩmo Masinga, tũyambĩla kũthi ku, meĩthwa tũtonya kũtwaa mavata maitũ Kĩatinĩnĩ na maisotewa vu. Nĩwatũtavya atwĩa o mĩtũkĩ departments ila ingĩ sya kĩsomo, director wa kĩsomo, director wa TSC, na ma engineers ma national na ala angĩ onthe nĩmethwa mayũka Kĩatinĩnĩ. Kwoou nthĩ yitũ nĩkwambĩĩa kũthi na mbee, na tũitũngaa mũvea kwa kĩla mũndũ wĩthĩĩtwe naitũ ĩvindanĩ yu kuma ĩla twanengiwe sub-county myaka 2 mĩthelu. Nĩ kũmĩĩsya, lakini it comes a day ĩla maũndũ mesaa o kũseũva. Na ndiasyaa nĩ mũvea kwa Ngai, nasya nĩ mũvea kwa government, na kwa kĩla mũno ũmwe witũ, na mheshimiwa waitũ Mwalyo, nũndũ wa ũtũkwata kw'oko nũndũ wa kĩĩ, na tũitũnga mũvea ona kwa our DCC kwĩtĩkĩla kũka kũthũkũma kana kũtũthũkũma nĩ mũvea mũnene. Kwoou kwambĩĩa yu na kũendeea na mbee, nĩ expect volisi, alimũ, ũtakĩtalĩ, na athũkũmi onthe ma silikalĩ tũkeethĩawa tũyoseawa andũ asu vaa kwitũ kwambĩĩa mwaka ũyũ tũĩ wa 2027. Silikalĩ ya kaũnti ya Mombasa yĩ mwamba na makundi kĩvathũkany'o nĩmambĩĩisye walany'o wa kũmaumya awau sivitalĩ sya silikalĩnĩ ya kaũnti ĩsu. Ũũ nĩ ĩtina wa awau aa kũĩvĩwa ndĩvi ya sivitalĩ nĩ silikalĩ ĩsu ya kaũnti ya Mombasa na makundi asu, vala yu mũvango ũũ ũkwĩkwatĩwa kũendeea kwa mĩthenya kauta nĩ kana kwĩkĩĩthya awau ala methĩĩtwe masivitalĩnĩ nĩmakwatĩanĩa na endwa moo. Baada ya kupiga mahesabu yetu, tumepata baadhi ya wataka kheri na wafadhili ambao kwamba ni kadhaa, pamoja na Wakfu wa Sharif Nasir na nyingine serikali ya kaunti, hiyo itaongezea, ambayo itakuwa ni kiwango kikubwa zaidi. Lakini nimepeana amri wale ambao kwamba ni wagonjwa wote ambao wamemalizwa matibabu yao katika hospitali zote za kaunti. Hii inamaanisha Coast General, inamaanisha Likoni Hospital, inamaanisha Chuda, inamaanisha Port Reitz na Mrima. Wagonjwa wote waende nyumbani, ikiwa SHA imewalipia ile balance yao na hawana uwezo wa kulipa, waende nyumbani bila malipo yoyote leo. Wagonjwa watakaotolewa kesho na wagonjwa watakaotolewa kesho kutwa pia vile vile. Any patient that has been discharged from all our county health facilities, from the level 4 and to the level 5, donors of goodwill, including the Sharif Nasir Foundation and others who wish not to be able to be named, and the county government of Mombasa that is going to play a major part in this, have made a decision that any patient that after SHA payments have already been done, any balances at all, and someone is unable to pay, those balances stand to be paid for. Not waived, but paid for. And that applies for all patients today, tomorrow and the day after. Nimepeana amri, Serikali Mitaani na Department of Health waweze kwenda katika masipitali na wahakikishe kwa wagonjwa wetu wote. Na wagonjwa nikisema wote, namaanisha wote, sio lazima uwe ni Muislamu ama ni Mkristo, wote waweze kutoka bila ya kuwa na Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ ũitwe. Andũ aingĩ nĩmeũnyamaa maitũmĩa makili ma mbesa kũmantha ũiiti wa maũũ kĩvathũkany'o vate ũsũngĩo. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia. Na kwa onthe ala malaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ, no nginya mwĩw'e nesa. Na ĩndĩ kĩtumi nĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 10, kethĩwa Emali, vau Eden Mart. Wa katatũ wa matukũ 11, tũkethwa Makĩndũ, vau Savannah Hotel. Wa kana wa matukũ 12, tũkethĩwa tũiitĩa Machinery Baptist Church. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 13, tũkethĩwa Kibwezi, hotelinĩ wa Kambua. Ũima wa mwĩĩ nĩ ũthwii. TV, na kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025. Mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 7 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Kĩbwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 20 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Na ũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ, nĩ kana mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT, Collins Oyuu, nĩwavyaĩe ĩtheka wendi wa mũandĩki wa tene wa KNUT, Wilson Sossion, kwenda kwĩtya mwanya ũsu nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte mwei wa kana kũya Kisumu. Aineenea maovisinĩ ma KNUT Thika, Oyuu easya kana w'onthe ũkwĩtya mwanya ngwatanĩonĩ ya KNUT aĩle kũatĩĩa katiba ka KNUT na vai kũvathũla amwe. Oyuu nĩwenda Sossion kwelekelya vinya woo kũndũ kũngĩ nũndũ KNUT yĩ na mũũngamo wayo kũkonya mwanya wa mũandĩki mũnene woo. we know of eligibility to vote, eligibility to contest, if it is not in line with what in the constitution, we want to tell you loud and clear before Central Region, KNUT is not a banana republic. Yes. Take your time and go elsewhere. True. Fetch for other things. Some people are coming back to say, "I led in this union, I'm a life member of the union." In KNUT leadership, there's no life member. Life membership is not there. The constitution is very clear. Membership by contribution and a member who we pick to be our member. That is what we call honorary member. And we have three in this republic. Three that we declared in this term, 2021, 2026. Any other person, any other person, any other person is a busybody. And we are saying try it elsewhere. For the team that has been declared here by Central Region and was declared yesterday by Eastern Region, we are telling any other person, hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Try elsewhere. So we are not people who can be joked around with. We have declared that this lineup is the one that we shall use during the national elections that are slated for 2nd of April in Kisumu. And we have done this without any malice, but with our own reasons. I want to reiterate once again that we shall support these people and we shall give them total support unequivocally. Thank you so very much. Nasema waharakishe Nairobi, wameenda.